çıkardı biz. Oy oy. Robi bende, koyar bende, kendi yani. Robi koyar bana, sizinle ben kendi büyük, tüm meydimi tutuyorum ben ya. Aynen o büyük şey ya. Roni , sa tahtsid proovida , kas sild peab ? mine perre . terve päev siis õhtul . mõtlema . puud on , kui meil on ohutud , et puud on alati lõhutud , nad ei lähe kokku tagasi . mine , aga selles suhtes hea , et kui ma selle asja maha niidan , siis ma tean . ta ei tõuse ka püsti pärast . mine perre . minge perre . pane , pane need mõlema . Meeste edu. Veiko, proovi selle. Äkki peaks teda aitama hoopis. Siis võtan naisi. Siis võtan petsi. Siis võtan... Tuleme sõpama. Sipelgad oleme kõik. Sulle sipelgad peale ronides. Sulle otsa selline sipelgad. Ma teame. Ei ole. Kahekesele. Sulle on mingi hullult suur sipelgas, ta tahab sulle peale ronida. Ei juba või? Ei pane ära. Ei juba. Kõigel lähed on siin teks otsa. Ei, mine võtta maha. Seal tuled sipelgad, lase lahti, sa viska maha. Tule maha. Inge, tule ära. Selle võtsin nüüd ilmi, et me ikka panime selle pakki maha. Hea kaader jood õlut. Pane pakki maha.
kõik ootama. Me ei oota, me räägime edasi. Hobune! Vaata! No, te reageerib vähemalt. Tu siia! Meil on leib! Ja see võib küll aidata. Ma nüüd ei kappa mida, nii juba ei mingi. Me oleme teise koha peale, siis ta nagu vaatame, et on uus inimene. Jaa,